Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ass-agi mazal nettkemmil deg wayen i d-nettawi ɣef Yennayer. Ay ixef useggas, ay ixef useggas, tigguri igenwan, adfel ar ammas, ad yefsi d aman. A Yennayer bu ṣṣaba, aman-ik d isemmaḍen, tamurt n jeddi d baba i tt-irefden d irgazen. Wigi d lemtul kan i s-id-nekcem i wakken ad nkemmel deg uḥric-agi, neɣ deg wawal-agi i d-nettawi ɣef Yennayer. Imi nsemma ayen uran d wayen nnan. Ad d-nesmekti kan d akken nekni, timusniwin-agi merra i d-nettak, d ayen i d-nejmeɛ u d ayen i d-uran d wayen d-nnan imusnawen-nneɣ. Dagi ad d-nɛawed kan akkagi uḥric-nni amezwaru, les réformes yellan di leḥsabat neɣ les calendriers, les Romains. Axaṭer nenna-d le calendrier-agi aqdim n tmurt, meḥsub Imaziɣen, xaṭer wayen akka i d-nhedder ɣef le calendrier amaziɣ. Nenna-d yakan, ur ilaq ara ad nesdukkel Ceɛban fi Remḍan i qqaren akken, xaṭer calendrier amaziɣ lakked le calendrier agraire mačči kif kif. Xaṭer tura di tewriqt nniḍen ad nemmeslay ala ɣef le calendrier agraire, meḥsub leḥsab n tfellaḥt. Meɛna nekkni ad nettkemmil, ḥaca-agi imezwura, nekkni kan ɣef le calendrier-agi amaziɣ, akked amgarad yellan ala akked le calendrier grégorien. Xaṭer yella calendrier julien, yuɣal grégorien. Yella diɣen leḥsab amezwaru, les Romains, xaṭer am akka d-nniɣ, donc tzemreḍ ad d-tiniḍ les Romains akked nekkni nruḥ-d akken, nezwar-iten, bien sûr, xaṭer nekkni nebda-d leḥsab deg mi yekcem Cacnaq ɣer tmurt n Maṣer. Nutni diɣen lḥan-d yid-neɣ, meḥsub akken i nelḥa, lameɛna nekkni leḥsab-nneɣ iqeɛɛed, ur tesɛiḍ i ten-ixuṣṣen. Ur tesɛiḍ i ixuṣṣen leḥsab-nneɣ. Meɛna nutni sɛan le retard. Sɛan le retard. 753 avant Jésus-Christ, déjà dinna i xedmen la première réforme. Dinna i xedmen la première réforme, xaṭer imiren ur sɛin ara nutni janvier, février. Imiren i tt-id-rnan. Imiren i d-rnan sin lechur-agi. D'ailleurs, la première réforme-agi tettexdem asmi yella ugellid amezwaru n Ṛum, Romulus. Romulus. Donc imiren i d-rnan janvier, février. Tini la première réforme i xedmen, sin akin xedmen la deuxième réforme. La deuxième réforme, xedmen-tt 45 sna qbel talalit n Sidna Ɛisa. Winna di lawan-nni d agellid Jules César. Di lawan i tettexdem, netta dɣa yella mi tettexdem akkenni. Donc qbel ad d-ilal Sidna Ɛisa s 45 iseggasen. Dinna diɣenna i d-rnan ɣuct, août. Yella août diɣenna, ur sɛin ara, nniɣ-d axaṭer sɛan le retard. Sɛan le retard ɣer leḥsab amezwaru i tessen talsa, i tessen l'humanité, wagi leḥsab imaziɣen. Meɛna diɣenna xedmen la troisième réforme. La troisième réforme d taneggarut, Pape Grégoire. Lawan-nni i tettexdem, qqaren-as calendrier grégorien. Dagi tura tettexdem, am akka d-nniɣ, 1582. Safi, jbed-d ar dagi. Yeɛni 1582 après Jésus-Christ. Plus exactement, le 4 octobre 1582. Imir-nni i d-kkren dɣa bac akkenni xedmen la troisième réforme-agi, rnan 11 n yum i wakken ad d-récupéren le retard yellan akked, meḥsub rnan 11 yum i le calendrier julien. Le calendrier-agi, umbeɛd, am akken meḥsub ass-agi ad yili d le 4, azekka, ad as-inin ihi, azekka, mačči d le 5, azekka ad t-nerr d le 4, asmi-s d le 15 octobre, i wakken meḥsub ad nrécupérer daɣen le petit retard-agi i yellan. Donc, tura ara ḥesben selon le calendrier grégorien. Aql-aɣ tura di la date, on est le 11. Donc, azekka d le 12, azekka d yennayer. Donc, imir-nni akken les 11 jours-nni, ayɣer tura nutni atni di le 12? Nekkni am yettuli d ixef useggas. Parce que mi rnan akken 11 n wussan, ur ten-netbiɛ ara, axaṭer nekkni, mi d-tekcem tineslemt d asawen, neɣ inselmen, sɛan, yella ṭṭrad gar-asen akked le roi la Sicile. Donc, ur netbiɛ ara leḥsab-nsen. Ɣef wayagi yella le décalage-agi n 11 n yum, neɣ akka, n 12 n yum, neɣ 11 n yum. Akka, ma d meḥsub d lxilaf yellan gar, yeɛni, gar le calendrier imaziɣen akked leḥsab-agi les Romains d les chrétiens, yeɛni nekkni, am akka d-nenna nebda leḥsab 950 qbel talalit n Sidna Ɛisa. Bon, les Romains llan-d akkenni, ahat après cwiya kan akkagi, commencen leḥsab-nsen ula d nutni. Meɛni nezwar-iten. Meɛni nekkni, leḥsab-nneɣ iruḥ-d akken iwata. Nutni, armi meḥsub la première réforme-nsen, faqen belli y a un retard di leḥsab, xedmen la réforme-nsen, sin leqrun, sin leqrun meḥsub après, yeɛni di 950, 753, sin leqrun, d wamek i xedmen la réforme tamezwarut. Umbeɛd, ma neṭṭef-d le calendrier-agi i ḥettmen tura, meḥsub deg mi qeɛden le calendrier-nsen di la troisième réforme, yeɛni mi yella Pope, isem-is, le calendrier grégorien-agi, donc gar-aneɣ, gar le calendrier imaziɣ, le calendrier-agi grégorien, i s-iḥettmen akka tura, tesɛa leqrun. Yeɛni nekkni, deg ma teṭṭfeḍ, yeɛni deg mi yekcem Cacnaq ɣer Maṣer, d akk le calendrier grégorien, mi t-qeɛden, mi xedmen la troisième réforme, tesɛa leqrun i yellan gar-aneɣ. Ma d leḥsab n yinselmen, wagi, meḥsub bdan leḥsab-nsen yinselmen degmi, voilà, degmi ihujer Rrasul di Mekka ɣer Lmadina. Qqaren-as ttarix lhijri. Dagi, ad yerna d taluft nniḍen, imi gar le calendrier imaziɣen, degmi yettexdem le calendrier imaziɣen, lakked degmi yettexdem le calendrier-agi n yinselmen, gar-aneɣ azal n 15 n leqrun. Yeɛni 15 n leqrun i si ten-nezwar, i si nezwar inselmen ɣef le calendrier-nsen, xaṭer, am akken d-nniɣ, nutni ḥesben di tlalit n Nnbi, asmi, mačči tlalit n Nnbi, deg wasmi ihujer Nnbi di Mekka ɣer Lmadina. Dagi kan ad teẓrem d akken gar-aneɣ akk les calendriers-agi merra yellan, ama le calendrier chrétien akka i as-nsemmi, axaṭer meḥsub bdan-d leḥsab-nsen nutni deg mi d-ilul Sidna Ɛisa ɣer da. Lakked leḥsab-agi n yinselmen, aṭas n leqrun gar-aneɣ. Wagi d tazwart, akkagi kan s lemɣawla i d-newwi, i wakken ad d-nbeggen amgarad yellan gar-aneɣ akked le calendrier amaziɣ, akked le calendrier yellan yakan, as nḥetteb tura. As ḥettben ama d les chrétiens, ama d inselmen. Tagi daɣen nebɣa ad d-nger tamawt. Nekni, meḥsub, win yekkan kan akkin, meḥsub, ttɛeddayen imnekcamen, ttɛeddayen imnekcamen dagi, meḥsub win ikecmen kan, win d-ikecmen ad iffeɣ, ad d-yuɣal wayeḍ. Ur ilaq ara nḥetteb akkagi, meḥsub ad nettarra iman-nneɣ, c'est des faibles di l'histoire. Xaṭi. Akkenni i aɣ-d-keččmen, i ten-nkeččem di zik n zik. Deg wasmi d-tebda ddunit akka i tga. Deg wasmi i meḥsub imeqqer ugdud-agi amaziɣ, yeɛni meqqer-it yegduden nniḍen, ladɣa les Romains, les Vandales, akk merra. Mara neǧhed nẓeddem fell-asen, mara ǧehden daɣen, meḥsub d taɛdawt i yellan gar-aneɣ, ẓeddmen-d fell-aneɣ. D acu nekni s Imaziɣen, mecka ara ɣ-tekkes deɛwessu-nni-nneɣ, neddukel. Ulac wara ɣ-d-iqerben, ulac wara ɣ-d-ikecmen. Meɛni, deg ugar-aneɣ, iḥsib-iyi Rebbi wagi, ar ass-a n wussan yella. Nettemfaraq akka, aɛdaw yettaf iman-is, imara iwali Imaziɣen mfaraqen, dɣa ixeddem ṛṛay-is. Ula d tlufa i d-itekken, même seg-neɣ. Qqaren-ak, deg-neɣ diɛna, nesɛa imdanen ur ḥemmlen ara ad dduklen akked watmaten-nsen. Imi, yeɛni, imi d-newwi ameslay ɣef wayagi, ur ilaq ara diɛna ad nettu asmi s-terbeḥ i Masinisa. Asmi s-terbeḥ i Masinisa, ulac wa d-ineṭqen zdat-s. Ulac wa d-ineṭqen zdat-s, ur ttbanen ara Ilatiniyen-agi. Iɣleb-iten s myal taɣawsa, ama s l'économie, ama s lɛesker, ama. Donc, Imaziɣen-nneɣ s wazal-nsen. Jugurṭa diɛna. Ur tecfim ara, ur ẓriɣ ara ma aṭas deg-wen ahat i yeẓran, i yeɣran, d netta i d as-yennan, la Rome est à vendre. Win yebɣan ad yaɣ Ṛṛum, atan ters-d i lbiɛ. D Yugurten. Donc, ça se voit belli idomini-ten di lawan-is ula d netta. Asmi sqemqimen igelliden-nneɣ imaziɣen, ulac wa d-neṭqen deg-sen deg Latinin-agi i d-nenna, meḥsub, ama d les Romains, ama d wigi, mi ara d-neqqar, nhedder-d kan belli kecmen-d. Ula d nekkni nkeččem-iten. Ih, acḥal i neqqim dinna di Andalus? Mi yekcem Ṭariq ben Ziyad, yak Ṭariq ben Ziyad i yellan d amaziɣ, netta i ikecmen ar Andalus. Nekkni diɣen neqqim dinna, ẓriɣ acḥal, waḥed sebɛa leqrun, acḥal neqqim dinna, u kecmen ar dinna d imaziɣen. D imaziɣen inselmen. Xaṭer mi d-ikcem lislam, meḥsub ṭṭaqa deg-sen, ṭṭaqa deg Imaziɣen d inselmen. Mačči d lɛib, yal yiwen ddiyana yebɣu iḍfer-itt, lameɛna ṭṭaqa deg Imaziɣen d inselmen. Tagi d tazwart kan i d-newwi ɣef wayen-agi merra i d-nettmeslay. Meɛni, diɣen, tella yiwet, nebɣa ad nger tamawt tis snat, neɣ nebɣa ad nemmeslay ɣef yiwet n tmeslayt akkenni yellan meḥsub d lḥaǧa yessewhamen. Tagi d tameslayt-nneɣ, d tamaziɣt. Llan igad daɣen i qqaren taqbaylit, akka. Taqbaylit, lameɛna diɣ d tamaziɣt s umata. Yal yiwen, xaṭer mi d-tekcem tineslemt ar dagi, yuɣal yiles itettu lehdur, irfed-d wiyaḍ. Ulamma d tamaziɣt-nneɣ, yal yiwen amek i tt-ittmeslay, lemxalaf. D acu laṣel-is, laṣel n tmeslayt-nneɣ d tamaziɣt. Nekkni tameslayt-nneɣ d tamaziɣt. Tamaziɣt tedder i wacḥal, meḥsub, n tɣermiwin, imnekcam yal yiwen s tɣerma-ines, yal yiwen s tmeslayt-ines. Meɛna, ɣas akkenni d tasekla timawit, yeɛni tebded mebla lkaɣeḍ. Meɛni tedder, d ayagi tura i yessewhamen. D ayagi i yessewhamen, imi aṭas imusnawen i d aɣ-d-yennan d akken Acḥal n tmeslayin yellan di ddunit yakan qbel, enfin, mačči qbel tamaziɣt, ala, tamaziɣt d tameslayt tamezwarut. Meɛni tɛac-d akk tmeslayin nniḍen, xas akken i nettat ur tettwaktab ara, tamaziɣt ur tettwaktab ara, tida ttwaktabent. Ttwaktabent tmeslayin nniḍen. Lameɛna, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? Tidak mmutent merra tmeslayin-nni. Xas akken ttwaktabent, mmutent. Yeɛni akken qqaren d lmuɛǧiza. D ayen issewhamen. Meɛni taqbaylit tedder. Tedder l'oral, yeɛni am akka d-nniɣ, tasekla timawit. L'oralité, meḥsub, zik wa ihedder-itt i wayeḍ, akken i k-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Ɣas akkenni, wa ihedder-itt i wayeḍ, mačči, meḥsub, mačči di lkaɣeḍ, tedder, tedder ar ass-a n wussan. Meɛni daɣen, tura, d yiwet n tallit nniḍen, ma tarumarkim, tamaziɣt tuɣal tekcem deg uselkim, meḥsub, di la numérisation, meḥsub, tekcem di l'ordinateur, ayagi d ayen issefraḥen, u d ayagi ara tt-iǧǧen d akken ad teqqim i lebda. Xas akken, imezwura-nneɣ xedmen ayen illan sɣur-sen, ssawḍen-aɣ-tt-id ar ass-a, ama s icewwiqen, ama s tmucuha, ama d isefra, ama s lemtul. Meɛni, ass-agi, ur ilaq ara ad nestehzi neɣ ad nefk afus, imi, ḥemdullah, tameslayt n tmaziɣt ara d-neṭṭaq deg uselkim. Agi déjà, d ayen issefraḥen, u d ayen ara tt-iǧǧen ur tettmettat ara, ncallah. Akka, ma d, nenna-d yakan, ay atmaten, ur ilaq ara ad nessexleḍ Ceɛban f Remḍan, imi d-nemmeslay, nenna-d, le calendrier amaziɣ, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est le calendrier julien. Meḥsub netta d le calendrier julien kif kif. D acu, mačči d wagi, le calendrier-agi tura i yellan tura, le calendrier grégorien. Wagini, meḥsub gar-aɣ akk yid-s 12 n yum. Neɣ, enfin, 11 n yum neɣ 12. Donc, le calendrier amaziɣ, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est le calendrier julien. Il n'a rien à voir avec le calendrier n tfellaḥt ara d-nawi deg uḥric-agi d-iteddun ad nemmeslay ḥaca ɣef le calendrier agraire, meḥsub le calendrier n tfellaḥt. Ma d wagi i d-nettmeslay akka tura, d le calendrier amaziɣ. Donc, gar-aneɣ daymen, gar-aneɣ lakk le calendrier-agi n les chrétiens, wagi mi qqaren ttarix lmiladi, yeɛni, gar-aneɣ 12 n yum. Akka. Meḥsub ma ɣur-sen d le 1er janvier, nekkni d 12 janvier i ikeččem umezwaru n useggas-nneɣ. Akka. Icebba-yi Rebbi, nefka-d la différence yellan gar le calendrier amaziɣ d le calendrier n tfellaḥt. Ar deqqal, nniɣ-d mačči dɣa tewriqt-agi, mais di tewriqt nniḍen, ad nemmeslay ala ɣef le calendrier agraire. Xedment meḥsub d ayen d-icudden ɣer tfellaḥt. Aḥric-agi aneggaru, ay atmaten. Wagi d yiwen uḥric s wazal-is. Xaṭer nekkni tura, akken nenna-d yakan, d akken ur d-yeqqim ara kan yennayer, meḥsub, d tameɣra, ad zellun deg-s, meḥsub nzellu asfel, nzellu iyuzaḍ, timeɣriwin, ccḍeḥ, aceṭṭaḥ wa rdiḥ, a sidi, tlewliw, tiɣratin, akkagi. D'ailleurs, mačči d ayagi kan i yellan di yennayer. Wagi iban, tura nekkni, kul ad tesmuqleḍ tura les tilivizyuwat-nneɣ, neɣ rradyuwat-nneɣ, ad tesmeslayeḍ kan ɣef lmakla d ccḍeḥ, d, meḥsub seksu bu sebɛa isufar, a sidi, wagi yella, iban. Meɛni, llant tiktiwin tigejdanin, llant lɛaddat i d aɣ-iruḥen di yennayer, Awufan a Rebbi ad d-uɣalent. D'ailleurs, nsiwel akk i tdukliwin tidelsanin i wakken ad ɛerḍent xerṣum ad fkent azal i lɛaddat-agi iruḥen n Yennayer n zik, lejdud-nneɣ, i wakken ad d-uɣalent, ur ttruḥunt ara, xaṭer d tigi i s i nbedd, i s i ibedd Yennayer. Mi ara d-yaweḍ Yennayer, zik amek i xeddmen, matalen, tella yiwet lɛadda truḥ, imi ara xedmen imensi n Yennayer, zzuzuren awren deffir wemnar neɣ deg ufrag n uxxam. Ayɣer? Akken ad snefɛen ibeɛɛac. Anwa agdud-agi-nni yellan di ddunit yettxemmimen i ibeɛɛac? Dagi kan ad teẓreḍ d akken Imaziɣen d agdud, il est généreux, d agdud yesɛan lxir, d agdud s wazal-is. Ulac, am akka d-nniɣ, amdan yettxemmimen i ubeɛɛuc, à part Imaziɣen-nneɣ. Nekni lefhama-nneɣ d umezruy-nneɣ, lqima-nsen d tameqqrant. Ihi akka, imezwura-nneɣ, akken qqaren, d imdanen imi yefka Rebbi leɛqel, imi yefka Rebbi ul lɛali. D inselmen qbel ad kecmen yinselmen. Imi ḍuɛen, imi ttxemmimen ula i yibeɛɛac. Anwa agdud-agi yettxemmimen i yibeɛɛac? Llan yegduden ula d imdanen ur ttxemmimen ara ula i yimdanen. Ad k-zlun, ad k-nɣen, ad k-sserɣen, ad k-kksen lmakla. Ihi, agdud amaziɣ d aqdim lqedma, d amezwaru deg umaḍal n ddunit. Dagi d lɛadda i d-nenna d tamezwarut, mačči d ayagi kan. Imi ara leqḍen azemmur, akken ttxemmimen i yibeɛɛac i ttxemmimen i yifrax. Ttaǧǧan azemmur ɣef ṭṭejra, qqaren-as: "Wagi d lḥeqq n yifrax." Ha, akka i yella lḥal. Dagi d lɛaddat ur ilaq ara ad ruḥent, ay atmaten-nneɣ. Ilaq ad tt-nesselmed i warraw-nneɣ. Diɣen lɛadda tis tlata diɣen tuɣal armi truḥ. Zik tullas timecṭaḥ, tiqcicin timecṭuḥin, xeddment tissulya n tɛelǧtin. Yeɛni ad ddment akka lḥaǧa, ama d ifyu, neɣ ama d asɣar, neɣ ad s-selsent akkenni, ccɣel qqaren-as s trumit mariage des poupées. Mačči arma yerra Jean Fontaine, akken tagi d lɛadda iṛumiyen, tagi d lɛadda imaziɣen, tullas-nneɣ n zik, n zik, tullas timecṭaḥ-nneɣ i ixeddmen lecɣal-agi, dagi i truḥ lɛadda-agi. Am akken bɣan ad tt-rren iɛdawen-nsen, icanga-agi, imnekcamen-agi, bɣan ad rren, ttawin lɛaddat, dagi ttarran-tent-nsen. Dɣa meḥsub am akka d-nniɣ, ttcebbiḥent i tɛelǧtin-nsent, ttbanent-d amzun akken d tislatin. Dɣa nekkni neqqar-as tissulya n tɛelǧtin. Mariage des poupées. Diɣen di Yennayer tella yiwet lɛadda, akkagi, xaṭer imiren d ikufan i yellan, ssefqaden iwernan. Yeɛni ssefqaden ɣer ikufan-nsen, ɣer ikufan n wewren, neɣ ikufan n nneɛma-nsen, neɣ ikufan n yirden, ikufan n tazart. Ttmuqulen ma tella lɣella, neɣ txuṣ, neɣ ma ur tt-ikcim ara wakuz, ur tt-ikcim ara meḥsub akkagi wayen ad tt-isfesden. Tella diɣen yiwet lɛadda nniḍen, ssefqaden i lemxazen n lbaṛud. Xaṭer zik ttilin akka seɛɛun lemxazen n lbaṛud, ssefqaden. Ttmuqulen ma ixuṣ neɣ izad, ad d-rnun, neɣ akka, ssefqaden i lemxazen-agi. Diɣen ttkeḥḥilen i lemkwaḥel. Ma d ttkeḥḥilen i lemkwaḥel, meḥsub sfaḍayen lemkwaḥel-nsen. Ad t-id-ddmen, sfaḍayen lemkwaḥel. U diɣen mi ara sfeḍen akken i lemkwaḥel, sseḥfaḍen i warrac, ula d i warrac, amek ara yeṭṭef tamekḥelt. U llan diɣen anida i ttbeddayen lɣerḍ, lɣerḍ-agi, meḥsub ad t-id-sbedden, sseḥfaḍen arrac diɣen amek ara kkaten lɣerḍ-nni, wa ara t-iɣeḍlen, Ulma d dagi, ulma d irgazen, meḥsub, xeddmen lecɣal-agi. Nekkini aql-aɣ, am nekk tura cfiɣ-d melmi kan, yella yiwet akken nettruḥu ɣer yiwet ttbiyta dinna, qqaren-as Aẓru n Ṭhur, bien sûr, tessnem akk Aẓru n Ṭhur. Nleḥq-d mi sbeddayen lɣerḍ, ad sbedden lɣerḍ, ad t-kkaten. Wara t-iɣeḍlen. D acu tura, tekkes lɛadda-nni. Diɣenna, ulma di tmeɣriwin, diɣenna, ṣṣbeḥ, meḥsub akka ɣef lǧiha n 10 uqbel lfaḍur, ad ruḥen ɣer yiwen umkan akkenni, imeɛraḍ-nni n tmeɣra-nni, ad sbedden lɣerḍ, ad t-kkaten, wara t-iɣeḍlen, yiwet l'ambiance, bon, ssebɛaden lɣerḍ-nni, meɛna mi ara win akken ara t-iɣeḍlen, ad s-ceqquren, a sidi. Tigi merra diɣenna, ruḥet lɛaddat-agi, ncallah. Ad d-uɣalent tigi, wa d-rnunt lɛaddat lɛali. Mačči lɛaddat, yeɛni, am tigi ara ɣ-d-ikeččmen akka. Meḥsub, yelha ad ɣ-d-tekcem lɛadda yelhan, ad tt-nejjer ɣur-neɣ, ulac uɣilif. Ma d yir lɛaddat ara d-iruḥen di ccerq neɣ di lɣerb, ur d-zgint ara fell-aneɣ, ur ilaq ara ad tt-neqbel ad d-kecment. Zik, diɣenna, wagi ɣef l'esprit de partage. Zik, llan igad yettxaṣṣan, bien sûr, lluẓen lɣaci, mačči am tura, akken qqaren. Tura atan yeffeɣ-d uɛebbuḍ uya deg uɛrur. Meɛni, ur ẓriɣ amek ad wen-d-iniɣ, amek qqaren-ak, ulac, mačči d lbenna kan. Meḥsub, ula d ikufi, ad d-tawiḍ tacekkart n ssmid ass-agi, azekka-nni, neɣ ad tmuqleḍ, ad tafeḍ tneṣṣef. Ẓriɣ amek tettuɣ, atan iruḥ-iyi umeslay-nni, ad t-id-mmektiɣ, ad t-id-iniɣ. Nenna-d, zik lǧar, mi ara ixaṣ deg uxxam, neɣ xuṣṣen warraw-is, xaṭer llan igad yesɛan ahat imensi n yennayer, llan kra msakit ur sɛin ara. U mačči d amter i ttmetran lmakla. Qqaren-ak ttmetran times. Ttsetḥin i wakken ad d-iruḥ ar ɣur-k, ad k-yini aql-i ulac acu ad ččen warraw-iw. Amek ara yexdem lǧar-nni? Ad d-iceggeɛ dderya-s, ad iceggeɛ arraw-is, neɣ mmi-s, neɣ yelli-s, ɣer uxxam n lǧar-is, ad as-yini ma tesɛiḍ times. Meḥsub times-nni netta, times, mačči d times i yeḍleb. Xaṭer ma k-yini ma tesɛiḍ times, din din ad ifhem bab n uxxam-nni belli arraw-is xuṣṣen. Dɣa ad as-yini, in-as i baba-m neɣ in-as i yemma-m ad d-ruḥen akken ad sseḥmun times. Netta mi ara yesseḥmu yiwen times, iban akken ad ččen imensi. Meḥsub mi ara d-ibedd yiwen ɣef nnar, ad as-tefkeḍ ad yečč imensi. Wigi meḥsub d kra n lɛaddat yellan yakan. Tura akka, nezmer ad d-nini, neqḍent, ulac-itent meḥsub. Ufan Rebbi ad d-uɣalent imi s wazal-nsent. D lɛaddat yellan d tiqdimin u s wazal-nsent. Ulma ɣas ur d-neqqar ara, au moins les associations ad activin di le sens-agi. Daɣen, di yennayer, daɣen zik ttseṭṭilen i warrac, xeddmen tameɣra n ttesḍila n warrac. Aqcic amecṭuḥ ad iseṭṭel, ad as-seṭṭlen, wa s-gen tameɣra. Dinna di yennayer, donc, sdukkulen yennayer lakk d lferḥ n ttesḍila n warrac. Dɣa mi d-nniɣ akken, Lina, akken qqaren ad d-tawiḍ ssmid ass-a, azekka ad ixuṣ, meḥsub azekka ad t-id-tafeḍ ineṣṣef, qqaren-ak am akken ulac lbaraka deg-s. Zik akk d tura, zik tella nniya, tella lbaraka. Tura, akka, ma ttmeslayen akka lɣaci, am akken truḥ lbaraka, xaṭer ula d nniya tenɣes. Tella daɣen yiwet n lɛadda, daɣen mazal-itt, yella wanda tt-xeddmen ar tura, ula dɣa di lǧahin icawiyen, di Bni Snus, mazal-itt tella, qqaren-as carnaval Ayrad. Ayrad, ma d Ayrad, d izem. Donc, arrac ad lsen aḥedduf n yizem, tullas ad lsent daɣen aḥedduf n tsedda. Ad d-ɛeddint, Ala, ccɣel am akken i nxeddem anẓar, am akken i nxeddem anẓar. Ad lsen iḥeddufen-nni, ad d-sɛeddayen ɣef yexxamen ad jemɛen lmakla, sin akin ad ɛerḍen, ad ččen akken jmiɛ, ad xedmen tameɣra jmiɛ, c'est l'ambiance daɛna i d-rennun i Yennayer. Ihi, wagi d awal-nneɣ deg wass-agi. Nessaram ayen akka d-newwi ur ken-nesseɛya ara. Ncallah, ayen yellan d lɛadda i ɣ-inefɛen, awufan Rebbi ad tt-id-iḥyu yiwen, ad tt-nesselmed i warraw-nneɣ, i tsutiwin i d-iteddun. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen.